Meeqqat ukiuannut atatillugu Sermermiuni meeqqat ataatsimoorlutik saqqummersitsipput. Aaqqissueqataasoq aperaarput una sapaatip akunnera qanoq ingerlanneqarsimanersoq. Ataasinngornerminngaanniit aallartinnikuupput. Ataasinngornerminngaanniit sisamanngornerup tungaanut meeqqeriviit tulleriiaarlutik. Arsaattarfimmi timimi aalanerulersitsigisumik pinnguaqatigiinnermi ataatsimoorsinnaanermillu sammisaqartinneqarnikuupput. Assigiinngitsorpassuarnik nuannisarfiusumik ingerlanneqarnikuuvoq. Tassa ullumikkut ulloq kingulleq. Ullumikkununa susoqarniartoq? Tassa ullumikkut meeqqerivinni sulerisarnerlutik. Meeqqammita ullormut sunik sulerisarpat. Sulisummita sutitsisarpat. Suummitaava sammineqartarpat. Taqqamani meeqqerivikkaarlutik, meeqqerivinni tamani ingerlanneqartut, angajoqqaanut illoqarfimmiunut tamanut paasititsiniaaneq ingerlapparput. Meeqqat ulluinnarni suna pissarsiarisarpaat. Imaakkami meeqqerivinni paarsiinnartanngilagut, kisianni aamma meeqqap siunissaa eqqarsaatigalugu. Ilinnialernissaanut, atualernissaanut, sulilernissaanut, imminnut pilersulernissaanut anguniagaqartuaannarpugut. Taava tamakkua saqqummersippagut, periutsit, taavalu aamma suut sakkugineqartarpat, aamma sulisoq qanoq iliortarpat, meeqqallu susarpat. Taamatut ataatsimut sammisaqarnersi ilissinnut meeqqerivimminngaanniit qanoq ilissinnut sunniuteqarpa? Iluarpoq periarfissaq taanna, suleqatigiinneq ingerlattareeratsigu. Taamaattumik isumassarsiatsialak aamma tassanngaanneerpoq. Amerlasoorpassuit suli eqqarsartaramik meeqqat meeqqaniikkaangami paariinnarneqartarput. Kisianni taanna paasitikkusunnikuugatsigu meeraq meeqqaniiginnartanngilaq. Kisianni meeqqat meeqqaniikkaangami annerusumik ullormut paasisaqarnissaa ingerlanneqartarput, ullormut ilikkagaqarnissaa. Taakku assigiinngitsutigut, meeqqat eqqarsartaasiatigut, misigissusaatigut, inooqataanikkut timikkullu. Tassa tamakkua inerisaassutigineqartuaannartut paasititsissutigerusunnikuuagut. Aatsaat siullermeerlusi taamatut suleqatigiinneq ingerlarpassi. Allatigut suleqatigiinneq pisarpoq. Kisianni taama siamasitsigisumik meerarpassuit peqataatillugit suleqatigiinneq sulisullu ataatsimut ingerlassimavarsi. Taanna siunissami qanoq takorloorsinnaaviuk timitaleqqinneqarsinnaanersaa? Imaattoq siornatigut saqqummiisareernikuuvugut. Ukiut qassit qaangiuppat, qanittunnguami aamma manna Sermermiut suleqatigalugu saqqummersitsinnikuuvugut assigiinngitsunik, meeqqat kammagiinnissaannut kammagiittakkut assigiinngitsut periutsit aamma saqqummersitsineq ingerlasareernikuuvoq. Kisianni uani massakkut allaanerussutigilaaginnarpaa, meeqqat ukiuanut tunngatillugu meeqqat ulluinnarni sulerisarnersut. Taava taakkua annerusumik paasitinnissaat, taannartaa allaanerussutigilaaginnarpaa. Taava aamma saqqummersinnaaneq uani ullumikkut aamma takutittussaavarsi. Uani meeqqat taama mikitigisut piginnaasaasa aamma tassani piginnaasaat aamma takuneqarsinnaajumaarluni. Taanna qanoq aaqqissuunneqarsimava? Soorlu angajormiut meeqqat pingasuninngaanniit arfinillit tallimat tungaanut ukioqarput. Taakku aamma isiginnaartitsisussaapput. Mikipput kisianni qilanaartorujuuppaluppput takutitsinissaminnut, isiginnaartitsinissaminnut. Taava fritidshjemmermiut ukua atuartuupput. Tallimaninngaanniit tassami imaakkaluarpoq normeringi arfinilinninngaanniit 12-inik ukiullit fritidshjemmimiittarput kisianni massakkut arfinilinninngaanniit tallimaninngaanniit ukiulinninngaanniit qulaaluanut ukioqarput. Taava taakkua isiginnaartitsissapput, isiginnaartitsisussiaq aappassaaneerlugu takutinniarpaat. Meeqqeriviit fritidshjemmermiut sammisaat pinngortitaq qanoq inuuffigisinnaavara mingutsinnagu februarimiilli sammisaqarfigigamikku. Taava taanna isiginnaartitsisussiatut takorloornikuuaat meeqqat, ilinniartoq Susanne Carlsen peqatigalugu, massakkut qaaqqusaanikuuvoq ilinniartuujunnaarnikuugami, tassami naammassinikuugami praktikkerfimmini. Taava taanna takuteqqinniarpaat piukkunnikuugamikku, meeqqat inuiaqatigiinni paasissutisseerusuttorujuugamik, tassami oqarnikuugaluarput taamanikkut allagartarsualerlutik inuit paasitikkusullugit sumut tamaanga eqqaasassanngilasi, soorlu tikikummiigikkaanni nunamut ukiut pingasut aatsaat pioneerussooq. Taava kusanaassuseq soorlu tamakku assigiinngitsut. Taqqamaniipput sammisaat allataat. Taava taanna aallaavigalugu isiginnaartissusiornikuupput atuagaq malillugu Saara Asimi. Taava apererusunnarpoq nunarsuarmioqatitsinnut allanut sanilliullugu meeqqat kalaallit qanoq ittunuku? Ukua kalaallit ilisarnaatigikkajuttarparput qanoruna. Qanoq iliornitsigut ilikkartarpugut. Soorlu maligassinneqaraangatta ilikkartarpugut. Taamaattumik meeqqat ukua mikigaluarlutik paasisarsiornikuunertik aallaavigalugu inuiaqatigiinnut maligasseerusupput, sumut tamaana ingitsigutta pinngortitaq kusanaassooq aamma ingammik soorlu ukua ila ukiut taamannak qaangiuppata aatsaat peernissaat. Assorujuk nuannarinnginnamikku taavalu arlallit aalisartunik, piniartunik, assigiinngitsunillu ulluinnarniluunniit qanoq angalaartartut. Soorlu immamut ingitsisimagaanni qanoq sivisutigisumik qanorlu ajoqutaasinnaanera, immami uumasut asuliinnaq eqqaavigiinnassagutsigit tamakku assigiinngitsut pissarsiarinikuugamikkit taamaattumik paasitikkusuttorujuugamikkit. Massakkut ulloq una aallaavigalugu paasititsiniinissaat iluatsinnikuuarput. Februariminngaanniilli samminikooriaramikku taamaattumik qilanaartorujuupput assorujuk. Meeqqat arsaattarfimmi sammisaqartinneqarneranni nipilersuuserlugu takulaassuagut. Aajuku arsaq sisamat atugassagut. Ilissi ikunga måleriartassuusi. Ilissi nukappiarpit. Ikunga måleriartassuusi. Ila, assorujussuaq. Aap, ikiorlunga målmandi. Aap, ileriippusi, ileriippusi. Meeqqat ukiorutitaannut atatillugu naggasiutigissavarput Hinnarik aamma Jonas. Tiitaq Aasiannguaq qammakkakkut majuarpoq. Sialuitutsipput Piita timaamaassaappoq. Seqinertuivoq Piita timaapaanerpoq. Piita Aasiannguaq majuarpilerpoq. Piita Aasiannguaq qammakkakkut majuarpoq. Sialuitutsipput Piita timaamaassaappoq. Seqinernuivoq Piita timaapaanerpoq. Piita Aasiannguaq majuaqqilerpoq. Piita Aasiannguaq nuanneq.